Grazie Peppe, ci mancava il cavallo, poteva entrare come Benigni a questo Sanremo. E allora, sono, dico, contento ed emozionato di declamare una poesia di Francesco Favalli, che ormai conosco da un po' di anni. Ci su pueti e pueti. Quannu si scrivi chiddu chi si pensa e lu discursu havi na mpurtanza, di unu e n'autru c'è la differenza, chi parrannu si viri la sustanza. Di pueti ci nn'è per eccellenza, certuni sunnu marchi di paranza, tutti sunnu capaci a puitari e poi 'un sannu comu s'havi a fari. Di fari puisii nun è di tutti, e sapirilu chiddu chi si dici. Ci nn'è chi fannu puisii brutti, 'un su apprizzati mancu di l'amici. Ma na pocu di chissi, varchi rutti, scrivinu certi cosi e su filici. Si unu leggi lu soccu chi hannu scrittu, nta certi casi passa lu pitittu. Però ci nn'è pueti veramenti chi sunnu 'n cundizioni di nsignari a qualchidunu chi nun sapi nenti, comu la puisia s'avissi a fari. Ci nn'è qualcunu bravu e diligenti, chi ci piaci a lu spissu criticari, chi la finissi veru prima o poi e sempri si facissi li fatti soi. Nun scrivu chistu picchì su pueta, sugnu appena appena un dilittanti. Quannu chi ci haiu la testa cchiù queta, li puisii ni leggiu tanti e tanti. Chistu lu dicu a qualchi analfabeta chi 'un sapi soccu scrivi e si fa avanti. Si 'un è purtatu pi la puisia, si stassi dintra e dassi retta a mia.